Wahora wiyumvira ati: "Mbe n'iryari je nanje nzogira ikintu ciwanje, nzogura akantu kiwanje?" Karibu, turafise umutumire wacu Claude, tuza kubivugira hamwe byose, turaza kubironkera hamwe inyishu jewe nawe. Ntiwagire kugira share, subscribe, like and comment, abonner, ntubyibagire, ni iby'iwacu cyane rwose, kugira ngo uzugume ukurikirana ubu butumwa bw'iwacu canke ibiganiro by'iwacu. Karibu cyane. Amakuru, Claude, uvuga amaki? Ni meza, ni meza, ndashima kabisa, merewe neza. Nkaba ndamukije abakundi barimo bakumviriza kuri kino biganiro, nkaba ndabifurije no kugira ibihe byiza. Murakoze. Claude, karibu cyane mu kiganiro cyacu. Uyu munsi twateguye ibibazo bike atari byinshi, mugabo bifise akamaro kanini cyane. Kila muntu yahora yibaza ati: "Mbe ndi inyuma y'igihugu, noshobora gukora ikintu gute cy'iterambere mu gihugu, hama kikangirira akamaro?" Kuko urazi benshi bamenyereye ibintu by'ubusuma, bamenyereye baciye ku muntu kanaka nenga aca abiba. Twoshobora kuronka gute abantu ngaha hagati mu gihugu babizigirwa? Ego, nk'uko ubivuze, abizigirwa mu gihugu barahari, muga ni bake kandi baragoye no kuboneka. Ariko icyo novuga, kugira ubaronke bisaba ukwitonda, ukamugenzura, ukaraba imyifato yiwe n'imibereho yiwe n'ukuntu abayeho muri make, ko yoba afise ubuntu bw'uburyarya, kubera umuntu iyo afise ubuntu bw'uburyarya ntashobora kubunyegeza, baramuvuga kandi baba bamubona. Rero nko mu bagenzi muba mwarabanye canke mwarakuranye, ushobora kuganira, ukumviriza, cyangwa ukabaza abo mubana hariya, bakakubwira ati: "Naka namaze kumugenzura, nta kintu cyo kwikorakoza afise." Ukigendamo gusa buke buke kugira umuronke, kandi uramuronka, gusa ni bake, baragoye kuboneka. Ego Claude, abantu bashobora kwibaza ni kubera iki ndakubajije abantu bo twoshobora kuronka babizigirwa canke abo twoshirako ivyizero ku bintu byacu. Nagombye kukubaza iki kibazo ku mpamvu kanaka, kuko impamvu yo kukubaza iki kibazo ni uko twese dufise imico y'imigambi y'iterambere twashobora gukora, kandi twiyumviriye naho twoyironka ngo tuyikore, ni bande twocako? Niyihe migambi babona ngaha hagati mu gihugu y'iterambere abantu bari hanze cyangwa bari ngaha hagati y'igihugu batabonamwo, batabironkamwo umuco, batabona ukuntu bobikora, bashaka benshi kuronka umuco? Wowe yo wowe ubona ati iyi kweri umuntu awukoze byomuzanira kazoza keza. Ego, imigambi iriho. Ni uguha nk'akarorero k'imigambi nk'itatu. Ni ukuvuga nk'uwa mbere ufise akamaro uzogira akazoza mu minsi, uzogirira akazoza uwawukoze mu minsi iri imbere. Nk'uwa mbere twofata nk'ukugura ikibanza mu gisagara, canke ukagura nk'inzu yubatse hanyene mu gisagara. Mugabo kuyigura bigasaba yuko umanza kumenya neza yuko uyiguze biciye mu mategeko, ata matata azohava avyukamwo mu nyuma. Icya kabiri, urashobora kugenda ukagura nk'itongo kanaka, ukagira umugambi wo gutera ibigazi. Ni ukuvuga utera ivyo bigazi, nyuma y'imyaka 5 uzoronkamwo akarusho. Si umugambi wo kuvuga ngo uzungukoza ukekeranya, oya. Umugambi w'ikigazi ntuhomba, ntaguhomba na gatoyi, ni umugambi umeze neza. Claude, je menyereye abantu bagura amaparasera canke bagura amatongo, uko je navyumva, kuko ntabwo nabikora, muga jewe uko amatwi ansumira hirya no hino, numva yuko vyama bibagora cyane. Urashobora kurigura, ukaca wumva amaze kurigura, ukumva ngo yaridandarijwe n'umuntu atari we, akaba yibwe nk'uko amahera yawe akaba yagiye gute. Ni gute bamenya yuko aho hantu baguze atari aho uyundi muntu, canke ushobora kumenya ati aha hantu kweri ni aho iwanje bwite? Ni gute umuntu yobikora mu nzira yoroshe kandi vyoroheye abantu bose?